برد. بردي؟ بردي! Wszak to ja, Berta, giermek dzielnego księcia Ivendo. Panie, a może tak pójdziemy schodami? O? A, tak, racja. Świetny pomysł, Berti, tak? Było dużo łatwiej. Królików. Nękał ich przeogromny gryfon. Nie pamiętam. Lecz skoro jesteś, opowiem ci z ochotą smutną historię mego upadku. Naprawdę nie musisz. Byłem przy tym. Byłem bohaterem. Nie masz nawet pojęcia, jak wielbionym. Ależ mam. Lecz byłem głupcem. Cóż? Zażądałem zapłaty w marchewkach za ocalenie wioski. No przecież mówię, że przy tym byłem. Wtedy poznałem pulchną świnkę i chudego kurczaka. Wszak to ja. A to ja... O! Chwila! Książę Ivendo nie ma zakręconego ogona. Radę bohaterów o moim występku. Odebrano mi mój bohaterski miecz, szarmancki uśmiech i moje bujne loki. No cóż, to wszystko już przeszłość. Wrócę lepiej do mojej jaskini. Nonsens! Bohater nie powinien siedzieć w jaskini, pić bagnistych wywarów, ani malować bohomazą. Czyli moje obrazy są złe? Nawet bardzo złe. Wasza miłość, schwytałem gieremka księcia Ivendo. O, i dobrze zrobiłeś. Ach, sielanka, teraz pomasiuj mi sztupki. Mam ją. Tobi! Dzień dobry, panie. To danie stworzone specjalnie na twą cześć. Triumf de Japon tartą. Voilà. Ohyda. Mam nadzieję, panie, że zadowala cię twa fryzura. Nie wydaje. Nie byłaby zła, gdybym pragnął zostać błaznem. Mniej błaznowato i bez muchy. Gdyż to jest mokradło rozpaczy i nędz. Mokradło rozpaczy i nędz. Panie, gdzie zniknąłeś? Wybacz, dobry żabku. Czy widziałeś? O, całe szczęście, panie! Rzekła, doprawdy rewelacyjne. A teraz? Teraz to chyba wiatr. Prawda, Bert! Prawda już! Nigdy nie dotrę na Orlą Górę, nigdy nie znajdę złotego pióra, a ty mnie zostawisz samego! Panie, ależ nigdy w życiu! Wiesz, że cię nie porzucę! Porzucisz mnie? Tak rzekło Krosno! Panie, Krosno nie kieruje naszym losem, albowiem my sami jesteśmy jego kowalami. Nasza przyszłość jest w naszych rękach. Racja, sam pokieruję swoim losem. Tak, brawo, panie. I włamie się do jaskini, aby zająć się tym Krosnem osobiście. Nie o tym mówiłem. Ruszajmy, Berti, chodźmy zmienić przyszłość. Krosno wzywa. Ej, no bez takich.